Diyos manhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Magtirindog po para sa pagpuon kang novena kis San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of.
Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, through relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon us. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos, ang simbag po, o San Judas na paladan, ikas sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusmi kaipuhan. Kan aking bugtong ni Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kang langitno na pagtubod, tinupdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O
O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit. Pag-umaw na di maisip nin mga tawong balakid, ang siring na kaumawan sa muyang irurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag umawon ming daing sukol, ika samong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa Kristo nag-anyaya, itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kay itong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang mga dibotos ming anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatinduga na sadya ni Kristo na sa tong ama kan sa iya na iglesia. Sa limpoy kaining simbahan, kamingunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus, ang tunay na aki ni Diyos. Ikanya mong inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imunganing hinanyugon an pamibi mi simbagon, hinanyuga ang pagrangan niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas, darha sa langit an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi ming pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo ang pag-arang mi sa imo. Ako ang inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtaomo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, iyo an ika 29 Domingo sa ordinaryong panahon, iyo man ang World Mission Sunday and Sunday for Cultures. Asin, iyo man ini an ikaduang aldaw nin Misa Nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang satuya po na mga sponsors sa ngunya na aldaw, iyo ang mga minasunod: Eden Musa, Rehusa Family, Tess D. and Family, Mr. and Mrs. Carl Chan, asin Emma Chan. Asin man, isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Tony Risa Bolinaw and Family, ni Tita Imperial, ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and Family, kan Espartines Family, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes, ni Giselle Asaituno Mendez and Family, ni Mr. and Mrs. Richard Pisebre and Family, ni Maria Isabel Yap and Family, kan Lauta Family, kan Go Family, ni Emma Chan and Family, ni Anthony Belier and Family, for passing the physician licensure examination ni Shara Leron. Pasasalamat man kan Sanchez Family, for the gift of life of Joshua Tadeus A. Tuason, ni Catherine A. Tuason. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, ni Teotimo and Lobiano Jr. and Family. For passing the physician licensure examination ni John Paulino Prieto. Asin pasasalamat man ni Manny and Lorna Labanda. Special na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes. For board exam ni Anton Jude Seketi Riboriano. Kahagadan man kan Garcia family. For birthday blessing of Yvette ni Alma M. Di Vera. Kahagadan man ni Judy Remelin Lee. For safe travel of the family ni Faye Angeline Nas. As in for healing and recovery of Lolita Baculot, kan Sanchez family, siring man po, special man na kagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Angela ni FNS Velasco, ki Lorenzo and Josefina kan Dumikel family, ki Susan and Purcells Cantang family, for all souls ni Tita Imperial, ki Sylvia and Antonio kan Asopardo and Cantara family, ki Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Gihino, Andrew, Juanito, Miriam, and Roland Bendon kan Asopardo and Cantara family, for all souls kan Espartines family, ki Josefina Fidencio, Epifanio Jr. and all souls ni Rene and Royce, ki Joseph ni Michelle B. Abiera, ki Apolinario Canpelinio family, ki Antonio, Nelly, Rodolfo, Norma and Romel Cango family, for all souls ni Anthony Belier and family, ki Margarito Espedita and all souls kan Sanchez family, ki Henry ni Grace San Benaventura, ki Hilda and Rogelio Sr. ni Ronald Marilia and family, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family, asin for all souls in purgatory ni Letty Sarsuela and family. Magtirindog po sa pagpuan. Sambahon ang Diyos ng langit mo. Bawon awitan ang kagurangan, kabos na banwaan. Irokyaw sa bilog na
Good morning. Good morning too, Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon, World Mission Sunday and Sunday for Mission. Hinahagad sa tuya na maging parte kan misyon, kan simbahan, dahil man kita makaabot sa ibang lugar, alagad sa paagi nin pamibi, sa pagpamibi para sa mga misyonero, nagigiman kitang mga misyonero asin misyonera. Sa paagi kan mga sakripisyo na ginigibo niyato sa satuyang komunidad, sa satuyang buhay, ini pagigiman ining misyonero sa pamilya, sa indong mga aki, sa indong komunidad. Ini ekspresyon man kan satuyang partisipasyon tanganing kita maging mga misyonero asin misyonera. Asin siyempre sa paagi din paghiras, lalong-lalo na sa pagtao para sa pagpadagos kan mga misyon, lalong-lalo sa ibang lugar na dai pa inaabot kan ibanghelyo. Iyan ang espesyal niya tong hagado na balaog sa satuyang kagurangnan, imbes ining disposisyon na madadangog ta sa satuyang ibanghelyo na magmaawot nin posisyon asin titulo, magmaawot nin kapangyarihan, influensya, asin magmaawot nin katalingkasan o sabihon ta kapangganahan sa satuyang buhay. Maawoton niyato na kita maging mga misyonero sa paagikan sa tuyang paglingkod asin kapakumbabaan. Mga tugang, midbidon ta an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Sala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay po niyatong awiton ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat at
to dinungan sa mga tawong marayan buot, Ginoong amikan, Agurang na Diyos sa langit mon, sa mga kakamhan. Agurang na kibugtong Hesu Kristo, agurang na Diyos, Cordero kan Diyos, agi ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, at ginawan kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, at ginawan ako ang sumo, aki maherak. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurang na, ikasanan urok kahalang na. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, Diyos na. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo asin maimbod sa paghibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nagkaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa libro ni Propeta Isaías, madadangog niyato ang mensahe nin paglaom. An satong kagurangnan, tinutugutan an sa iyang mga disipulo na magsakit nin makuri, tanganing ipahiling sa sato na ang kasakitan sarong dulot o sakripisyo para sa satong mga kasalan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, kabutan ko na siya magtios, ang sa iyang kagadanan, sarong sakripisyo na magdadaranin kapatawadan. Halawig ang sa iyang magiging buhay, kaya mahihiling pa niya ang sa iyang kapag-arakian, asin sa paagin niya mauutob ang sakong katuyuhan. Pagkatapos kan gabos niyang kasakitan, magkakaigwagirari siya nin kaugmahan. Maaaraman niyang dai na sayang ang sa iyang pagtios. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan mautusa mo ang sa imong pagkaherak, mantang naglalaom kami sa imo. Kagurangnan, mautob sa mo an sa imong pagkaherak, mantang naglalaom kami sa imo. Huli tatutuo ang mga tataramonin kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan.
An kagurangnan namumuot sa katanosan asin sa hustisya. Ang daga pano kandanay niyang pagkamuot. Kagurangnan, mautob sa mo an sa imong pagkahirak, mantang naglalaom kami sa imo. Binabantayanin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahonin gutom sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan, mautob sa mo an sa imong pagkahirak, mantang naglalaom kami sa imo. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asin tabang. Mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan, mantang ika ang samong linalaoman. Kagurangnan, mautob sa mo an sa imong pagkahirak, mantang naglalaom kami sa imo. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, hali sa surat sa mga Ebreyo. Pinagsasadol kita, napakusugon ang pagtubod, maski kita nasa kadipisilan. Si Jesus, iyo ang halangkaw na padi, na nasasabutan ang satuyang pinag-aagihan na kadipisilan. Kita, iniibahan niya sa satuyang kaluyahan, tanganing kita, magkaigwaning kusog buot, na maghagad sa iya ning kapatawadan, asin grasya, kun kita nasa oras kan pangangaipo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, magdanay kitang pusog sa pagtubod na sa tong ipinapahayag. Huli taygwa kita nin sarong halangkaw na padi na naglaog sa kalangitan sa atubang nin Diyos. Si Jesus na aki nin Diyos. An sa tong halangkaw na padi bako itong dai nakakamati kan sa tong mga kaluyahan. Huli ta siya mismo nagtios kan gabos na klase nin sugot arog sa to. Alagad dai siya nagkasala. Kaya pakusuguntaan sa tong buot na magdulok sa trono nin biyaya, tanganing makamtan an pagkahirak asin makuata an biyaya sa panahon nin pangangaipo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagdulok kay Jesus si Santiago asin si Juan na mga aki ni Zebedeo. Dangan nagsabi, Maestro, igwa kaming buot ipagibo sa imo para sa mo. Hinapot sinda ni Jesus, ano ang buot nindong gibuhon ko para sa Indo? Nagsimbag sinda, tuguti kaming magtukaw sa kataid mo, duman sa imong mamurawayon
nakahadean, ansaro sa too, asin ansaro sa wala. Sinabihan sinda ni Jesus, dain nindo aram kung ano nang hinahagad nindo. Makakainom daw kamo, kan kalis na iinumon ko. Makakapabunyag daw kamo, kan bunyag na aakuon ko. Nagsimbag sinda, kaya mi. Nagtaram si Jesus, iinumon man ang gad nindo, ang kalis na iinumon ko, asin makakapabunyag kamo, kan bunyag, kan ibubunyag sako. Alagad bako ako, an mapili kun si Isay, an matukaw sa tuo o sa wala ko. Ang Diyos an matao kaiyan sa mga tinagamahan. Kan madangog ini kan 10 disipulo, naanggot sinda ki Santiago asin ki Juan. Alagad inapod sindan gabos ni Jesus sa kasinabihan, aram nindo, naan mga kagsakop kan mga pagano, may kapangyarihan sa indang mga sakop. Asin ang mga lider, iyo ang pinagkukuyog. Alagad ba kung arog ka ini ang dapat mangyari sa indo? Ang si Isay man sa indo, na buot maging dakula, dapat maging surugoon nindo. Ang si Isay man sa indo, na buot maging enot, dapat maging uripon kan gabos. Hulita ang aki nin tao, dai nagdigdi, tanganing paglingkudan kundi, tanganing maglingkod. Asin magdusay kan buhay, niya tanganing matubos, ang dakol na tawo. Ang marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Gusto kong igritaan sa tuyang kataid sa ibang paagi. Bako simply telling them good morning. Sabihon mo nganyan sa kataid mo, maswerte ka, takataid mo ako. Siyempre, dahil ka man isnab, dahil pwedeng isnabon mo man sa nasa likod mo. Sabihon mo sa nasa likod mo, malas mo, likod ko lang nahihiling mo. Gusto ko lang ka mong mag-smile. Takasubago habang nagkakantakan kamurawayan sa Diyos, nahiling ko sa iba, garidagit sa Diyos. Sa expression kan pandok. So, magayon baga, permi ko ining tiga gigibo pag nagmimisa ako. Sabi ko, tig-imbitaran ko para simba, mag-SMB muna tayo. Smile muna, bayan. Sige daw po, tawi daw magayon na smile. Ang sa imong kataid. Magayon baga na naglalaog kita ngunyan sa ikadua pong aldaw, nalingawan ko pala na mention na ron, ikadua ng aldaw ngunyan, kan sa tuya pong Misa Novenario, sa pag-andam niya to sa maabot na kapiyastahan, kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Punang kuan sa kuyang pagkikihira sa Indo, sa saro pong istorya. Istorya ini manunungod ki sarong lay minister asin padi. Sorry ha. Yun ang nabasa kong istorya, manunungod sa lay minister. May saro da pong devout lay minister na nagadaan. Duman palan, after kan sa tuyang buhay digdi sa kinakban, tulong bagay ang pwede mong maabdan, tulong lugar. It's either one goes to the top floor, which is heaven, na kung sa inyaon sa mga righteous nagreceive na kan sa indang reward of eternal bliss. So, daing katapusan, nakaugmahan, asin buhay na daing kasagkoran dahil kan sa indang magayon na buhay digdi sa kinakban. Or you go to the second floor. Sa second floor, ito pong lugar kan mga tao na nakakomiter ni venial sins and so they need to go through some purgation. So iyo po ito ang inaapod na purgatorio. And you also either go to the basement. Sa basement, ito ang hell. Ito ang impyerno, eternal damnation, dahil katapusan na pagsakit. Hindi na pong lay minister, kang siya nagadan, napaduman po sa second floor. As in, habang nagpa-familiarize siya kan bago niyang lugar, when he was roaming around the place, nasabatan niya po, so dati niyang kura paroko.
yaon man sa second floor, yaon man sa purgatorio. Sabi niya sa iyang dating kura paroko, Father, day kung kaya tigi-expect na makakaibahan ta kadigdi sa purgatorio. I was expecting, day ka ngaya nagtutukdo sa muya, nagpipreach, manunungod kang langit, manunungod kang kung paano mabuhay bilang Kristiyano. Tigi-expect ko po ngaya, duman ka sa top floor, o duman ka kuta ngaya sa langit, kang nagpaparataram da po sa lay minister, sinaway da akang padi. Shhh! Day ka ngaya magpararibok ta. Baka madisturbo ta ngaya si obispo. Yaon ngaya duman sa basement. Oh, disclaimer. Istorya man sana po ini. O sana, day ako kundi na ron ni obispo duman sa impyerno pag nadangog nga ining istoryang ini. Naramduman ko lang po ining istoryang ini ta. Iyan mismo ang tiguhururunan mo niyan sa satuya pong ebanghelyo. Iyan ang pinaka-core message na gustong makuakan kagurangnan kan lambang saro sa tuya. Tag istorya pong ini mina-illustrate kung ano talaga ang totoong pagiging dakula. Itong inaapod niya itong true greatness. Sinasabi kan sa tuyang kagurangnan, digdi sa tuyang ebanghelyo, that true greatness is not about titles and positions. Rather, it's all about two things: service and humility. Sa ini pinaghuhugot ining mensaheng ini kan sa tuyang kagurangnan. Kung nadangog ta pong maray sa ebanghelyo, ini kayang duwang magtugang, si Santiago asin si Juan, nag-request sa tuyang kagurangnan. Asa na ngaya, nagpasiguro sa duwa, pag-abot ngaya kan panahon, saro sa muya, magtukaw sa tuo, asin sa wala mo. Dahil man na problema mag-ambisyon. Ang problema kung nagiging ka ng ambitious. Pag ambisyoso, as in ambisyosa ka na, that's the time that you become selfish. Dahil ka nang pakiaram sa iba, basta ang tigi-isip mo sa nasusadiri mo, na ako makalugar, na ako magkaigwanin siring. Anong labot ko sa Indo? Iniso paghiling ko, na naging pagkukulang kay ining duwa, inisip lang ninda, dahil sindang pakiaram sa duwa, dahil di applicable itong tigsasabitang sana all. O, kami sana, dahil kamo kadamay. O, kaya ano susimbag, kan sa tuyang kagurangnan sa inda, may these words of Jesus resound in each one of us. Lalong-lalo na kung kita, nagmamawot nin mga ambisyon sa satuyang buhay, nagmamawot nin titulo, nagmamawot nin posisyon digdi sa kinaaban. Ano susabi ka sa tuyang kagurangnan? You do not know what you are asking for. Dainin do aram kung ano ang sa indong pigmamawot. Ang tigmamawot nindo sarong ambisyosong kamawutan. You are asking for a title. You are asking for a position, which is very much reflective kung ano ang nangyayari sa satuyang kapalibutan ngunyan, reflective of the urge or desire kalambang saro satuya to be popular, to become popular, to be acclaimed as a superstar, or to be acclaimed as a celebrity, a great person, and powerful figure. Iyan ang tentasyon kan tao. Tentasyon towards greatness. Oh, maringani ta nakahabol pa man si Lola kang misa. Oh. Oh, temptation towards greatness. Namagi kitang dakula. Iyabagangon niya ng kinaaban. Anong tig-iriwalan? O digdisa na po sa probinsya ta. O, dahil kuman kaipuhan saro-saroon. Di ba? To become powerful. O, kaya dahil kan politika, so dating magkaapil, magkaiwal na. Dati kalinyada. O, ngunyan, isinusuka na. O, dahil nang ganda iwasan ining sabihon ta political dynasty. So aki, hanggang nakaabot sa makuapo. Ano daw ang yaong po dyan sa mga posisyon na iyan na habutan ng buruhian? That is the temptation kang tao. Arog man siguro, so tentasyon ni Santiago asin Juan, nagisindang ambisyoso. Tentasyon kang tao na magkaigwanin, sabihon ta influensya.
Okay, ang unyan, sige ang dakol kang content creator sa Reels, sa TikTok. Kaya lang, sabi ko nga ni, nag-iiwal na itong duwang tigaapod na veracity and virality. Ang importante ngunyan, so magi kang viral, bako naman kung ano ang katotohan, di po ba? Do you think gabos na nahihiling ta sa Facebook? Totoo? Lalo na ngunyan na madali na po ang eleksyon, di ba? Dakulo ng naka-video na nagtatao, nagigibong marhay, nagpapahiling din karahayan. Kaya ito, di ka lamang tigtiti, no? Ungon yan, kung todo, harayo ka pa. Kinakawayan ka na. Maging popular, maging viral, bako naman kung anong totoo. Kaya, ngunyan baga sa Facebook, ang tigpaparaharalat na kantawong tanda, tanganing siya maging popular. Kung pirang likes, pirang share kan sa iyang post. Di ba? It's more on virality instead of living or working for the truth or itong inaapod niya itong veracity. And syempre, ang pigpapara, maut ko niyan kan tawo, saro kan mga ambisyon kan tawo, iyo maging successful sa buhay. Di man na problema, sabi ko nga ni, permi ko po ini na ma-mentionar, mayo man pong problemang magkaigwanin ambisyon, magi kang cum laude, manya cum laude, paggraduate. Kaya lang, natutukan na sana, su honor, dahil na natutukan su karakter, mas nakatutok na kita sa magiging reputasyon ta sa tawo, kaysa sutunay na magayon na ugali. May nabasa akong magayon na kasabihan, may nagsabi da po na ang boses ni sarong aking lalaki nagbabago pag siya nagiginang mature, nag-edad na 15, naglalagong na baga po ang boses. Dati matinis. Pag nag-edad-edad na ang aki, naglalagong na. Ang iba ugaring dahil na naka-move on, matinis manggirara. Mas kigurang na, matinis man. Now, ang babae da po, nagbabago da ang boses nilo pagka mo naginang agom. Nagiginang maribok. Ang babae da po, pag naanggot, sorry ha, nabasa ko lang po ini. Taday ko man ini na-experiensyahan. Ang babae da po, ang agom na babae pag naanggot, duwang bagay ang nangyayari. It's either they become historical and hysterical. Historical da ata, kung ano so kasalan mo kang inot. Pigpa para ulit-ulit pag nadadagit siya sa iya. Or sige ang ribok, nagiging hysterical. Pero ini ang magayonan na sinabi duman, some people change once they are in power or in authority. Iyan kadakla na beses ang nangyayari po sa tuya. Kaya sa tuya pong ebanghelyo, kinuaining oportunidad kan sa tuyang kagurangnan. Itong pinahiling na disposisyon ni Santiago asin Juan, kinuha niya po ining oportunidad, tanganing tukduan niya sa iyang mga disipulos kung paano maging mapakumbaba na mga surugoon kan mahal na Diyos. How to remain humble servants of God and not to become rulers and tyrants. They are supposed to be missionaries instead of being ambitionaries. Ngunyan, World Mission Sunday. Yan ang magayuno na pagirumdum sa tuya na kita maging mga misyonero, bakong mga ambitionaries. Sasabi kan sa tong kagurangnan, ang tunay talagang kadakulaan is not about titles and positions. It's about service and humility. Magigikan dakula sa mata kan Diyos, makukuha mo ang top floor pag-abot kan panahon if you serve, if you remain to be humble, if you try to be accessible to people, madaling lapitan, padagos na may kapakumbabaan na naglilingkod. Tarumduman ta, si Kristo po mismo baga, napadigdi, bako, tanganing paglingkudan, alagad, tanganing maglingkod. He came to serve, not to be served. Which is very much reflective of what we are talking about. Ining pinag-aapod niya tong service and humility. Kaya baga sabi niya digdi,
sa satuyang ebanghelyo, whoever wishes to be great among you shall be your servant. Dapat maglingkod. Whoever wishes to be first among you shall be your slave. Kaipuhan na siya, maging surugoon kan gabos. Ibig sabihin, kaipuhan na magpakumbaba. So namumutan kong mga tugang, ang challenge po sa tuya, kaya ining sa tuyang liturhiya ngunyan, partikularmente ining sa tuyang ebanghelyo sa ikaduwang aldaw, kan sa tuya pong misa novenaryo, na kita padagos na maging mapakumbaba. Let us stay humble, let us stay loving, and sincere, and true as we serve God. Taduman, as hindi dyan sana, that we will receive our reward in heaven. So stay humble to avoid possible humiliation or demotion. Stay humble to receive possible reward. Amen? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matindog po kita gabos para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Ama, nabuksan ang satuyang mga mata, tanganing makasunod kita sa iya, sa bilog na puso. Ang sabihon niya to sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan maging maliwanag na ilaw. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan maging mga tunay na paralingkod na may siring na pagmakulog sa pinamati ni Kristo sa iyang mga parasunod. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa gobyerno magkamit kan sa indang kapangyarihan para sa karahayan, kan sa indang nasasakupan, asin maglikay sa ano manadaing pagkauroyon, asin daing pagtiwala. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niyato na sa mata kan Diyos ang tagumpay, dai sinusukol sa mga sukulan kan kinaban, kundi kan paggalang sa satong kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makatalastas na ang sa indang pagsakit na pinapaasan kay iba ni Kristo, magiging dakulang bendisyon. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaban para sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, tabangi kaming maglingkod sa lambang saro sa pag-arog kan sa imok aki na nagdusay kan sa iyang buhay para sa mo. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod yang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog yang banal na simba. Kagurang na namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas bina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, nakakagamiaw kami. Na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsasagawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos. At ngani, itinagama mo na ang bulong sa samong mansanang pagkamagagadanon, asin kung ano ang ikinakapahamak kan mga nawara, iyo man ang ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na samong kagurangnahan. Kaya, kaiba, kan gabos na santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos, na ang sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadahan na sin pagkabuhay libat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa ipo.
Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan, ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, pantag kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Sa mga kapanahona. Jesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi katuninongan,
Ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudin pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit noon na bagay sa pagselebrar, tanganing matabagan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukduan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo, nasabong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Mission Sunday. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,484 pesos and 80 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,007 pesos and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,957 pesos para po ini sa Indigenous People Sunday. Nagpuuna po ang Misa Novenaryo para sa kaumawan ken sa tuyang mahal na patron si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa kapiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni misa, iyo po ang mga minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., and 4 p.m. Magkakaigwaman po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Asin susundan man po nin misa concelebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan nin satong obispo Joel Zay Bailon. Para sa mga maawot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Available man po ang imahe ni San Judas Tadeo sa opisina kan parokya. Maging parte kan special block screening kan pelikulang Venom, The Last Dance sa Oktubre 26 sa oras na alas 6 sa Pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Ang proceeds po kanasabing aktibidad para sa proyekto kan parokya. Ang ticket mababakal po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 10,000, tulong 5,000, 2,000, 1,000, 900, 800, 500, asin 100. From Loretta Mancera, 10,000. Clarkson Joseph de las Alas, 2,000. Asin Rosie Arciga and family, 100. Diyos, mabalos po. Gusto ko pong i-expressar man ang sa kuyang apresasyon, lalong-lalo na sa gabos pong nagtarabang sa tuya asin matarabang pa, tigdisa sa tuyang pinaghihingawang matapos na proyekto bago po kan sa tuyang kafiestahan sa maabot na October 28. So, ang gabos na misa, ngunya na misa novenaryo, idinudulot mi po ni Father Jem para sa mga intensyones kay itong mga tao na nagtarabang asin magtatarabang sa satuya pong mga programa asin proyekto sa parokya. Gusto ko man po kamong i-encourage na part kan requirements kang pagiging diocesan shrine na kung saan kita i-elevate sa maabot na 28 of this month. Iyo po ang widespread devotion kay St. Jude. Bako sa nang digdi sa lugar na ini kundi sa maski sa inang lugar digdi sa diocese. Kaya kita nunumbraran na maging diocesan shrine. So, gusto ko kamong encourage enot na magkaigwa sa parte kaining efforts na ini na itong St. Jude sa kada harong. Na magkaigwa kita ang lambang sa tuya nin na imahen kan sa tuyang mahal na patron sa satuya pong mga harong. Tanganing maipalakop niya to ang debosyon sa iya. Ikadua, itong nadangog po nindong sponsoran kan sa tuya pong parokya na part pa ini kan fundraising efforts ta, itong block screening kay ining
pelikulang Venom. Nagigibuhon po iyan sa masunod na Sabado, alas 6 nin Banggi, duman po sa A. Bichara, Silver Screen, Cinema 1. So, pakisuportahin rin man po nindo ining particular na efforts na inita. Ano man na proceeds po na makukuadigdikan sa tuyang parokya, maitatabang yato sa tuya po ngunya na tigigibong proyekto. Dakol lang nagbarakal na ticket dyan sa opisina, ang aram ko po, saro pa sana. So, kaya kung mapipwede po, suportaran ta na ining sa tuyang programa. Salamat sa mga naglingkod po sa tuyang altar, sa lay minister, lectors, commentator, sa tuyang pong choir, mass collectors, sa tuyang mga sakristan. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabuos kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. San Judas Tadeo, kami ka eragiman. Good morning. Good morning to Father.